Apni khan saise Hornbill TV, etia headlines. Parliament winter session laga second din te opposition parties khan Rajya Sabha laga chairman Venkaiah Naidu ke log paise. Opposition parties khan Lok Sabha aro Rajya Sabha para bahar ulai jaise aro Parliament laga bahar kute Mahatma Gandhi laga statue rakhi ase, tate para protest kuri ase. Samajwadi Party laga chief Akhilesh Yadav para janaise ki tai laga party para Uttar Pradesh te sorkar banai loise koile kon kisan khan murise, tai khan laga families ke rupees 25 lakh ex gratia dibole janaise. Uttar Pradesh manu khan suitable sorkar lage, Yogi laga sorkar nahoi koi kena Yadav para koise. Bihar laga Muzaffarpur te ekta dangor medical negligence laga case te at least 25 manu nishina khan laga suku bia kuri dishe, cataract laga operation kuri kena. Civil Surgeon Doctor Vinay Kumar para koise, tai khan etu laga mamla te investigation jabole order dishe, aru kun galti hoi kena pabo, tai khan ke saza dibole bi koise. Manipur te ATSUM federating units khan laga meeting loa piche te koise, tai khan logote alag rasta nai hoise, sorkar para action lobole naparile agitation hi continue kuribo. Manipur Hill Area Autonomous District Council Bill 2021 pending thakia toh table kuribole ekta special session demand kurise. Etia news in details. Parliament winter session laga second din te opposition parties khan Rajya Sabha laga chairman Venkaiah Naidu ke log paise. Pehla din te tai khan 12 June ke suspend kuri dia nimite. Kintu tai khan laga suspension wapas nalobo koi dia nimite opposition parties khan Lok Sabha aro Rajya Sabha para bahar ulai jaise aro Parliament laga bahar kute Mahatma Gandhi laga statue rakhi ase, tate para protest kuri ase. Etu homoi Lok Sabha bi 2 PM tak adjourn kuri dishe. Congress, DMK aro National Conference khan bahar jai ja nimite. Agete 15 parties Congress para matia laga meeting attend kurishe. Bahar te Mallikarjun Kharge para koishe, enika members khan ke last session karne suspend kuri dia toh niyom laga khilaf ase. वापस लो, वापस लो। तानाशाही मुर्दाबाद। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। लोकतंत्र में तानाशाही नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। लोकतंत्र में तानाशाही नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। मोदी शाही मुर्दाबाद। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। मोदी शाही मुर्दाबाद। में तानाशाही नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। लोकतंत्र में हिटलर शाही नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। लोकतंत्र में हिटलर शाही नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। Parliament laga first din winter session kuntu Monday din loishe, etu te Samajwadi Party laga chief Akhilesh Yadav para janaishe ki tai laga party para Uttar Pradesh te sorkar banai loishe koile kon kisan khan murishe, tai khan laga families ke rupees 25 lakh ex gratia dibole janaishe. किसानों की आय दोगुनी होगी। सरकार को ये बताना चाहिए कि आखिरकार जिस समय किसान विरोध कर रहे थे, जिस समय किसानों ने आंदोलन छेड़ा, उस समय भारतीय जनता पार्टी का क्या स्टैंड था, और आज जब भारतीय जनता पार्टी ने तीनों कानूनों को वापस ले लिया है, तो वो किसानों के पक्ष में कैसे हो गया? भारतीय जनता पार्टी को कम से कम बहस के लिए बताना चाहिए कि पहले क्या खराब था या क्या अच्छा था और आज क्या खराब है, जिसकी वजह से ले लिया। वहीं विपक्ष को कम से कम मौका मिलेगा अपनी बात कहने का। और 700 के लगभग शहीद हुए हैं किसान, उनके परिवार की कौन मदद करेगा? समाजवादी पार्टी ने तो तय किया है, सरकार बनने पर, उत्तर प्रदेश की सरकार बनेगी तो 25 लाख रुपए से उन किसान परिवारों का Bihar laga Muzaffarpur te ekta dangor medical negligence laga case te at least 25 manu nishina khan laga suku bia kuri dishe, cataract laga operation kuri kena. Etu cases khan Muzaffarpur laga eye hospital para hoishe. Patients khan laga majo te charjon laga case tu operation kuria piche te iman bia hoi jaise ki tai khan laga suku hi uthai dibole lagi ja khobor paise. Civil Surgeon Doctor Vinay Kumar para koise, tai khan etu laga mamla te investigation jabole order dishe. Aru kun galti hoi kena pabo, tai khan ke saza dibole bi koise. हमें एक व्यक्ति ने फोन किया था, मुझे संज्ञान में आया, मैंने उनसे कहा कि आवेदन दे दीजिए और मैं अविलंब इसकी जांच करवाता हूँ। ब्लाइंडनेस कंट्रोल के इंचार्ज अपर मुख्य चिकित्सा पदाधिकारी होते हैं, उनके नेतृत्व में तीन सदस्यीय टीम बना दे रहा हूँ, जिसमें कि आई स्पेशलिस्ट भी होंगे और वो 3 दिन के अंदर जांच करके प्रतिवेदन देंगे कि किस परिस्थिति में हुआ, ऑपरेशन में क्यों नहीं, जो है ऑपरेशन के सभी प्रोटोकॉल का पालन किया गया या नहीं किया गया और किस परिस्थिति में इस तरह की स्थिति उत्पन्न हुई और जो भी दोषी होंगे उन पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी, उन पर हम लोग कड़ी कार्रवाई करेंगे। इनका आंख का ऑपरेशन हुआ है, ठीक है। हाँ। उसके कल होके इस आंख में जो है कि पस भरने लगा। उसके बाद जब दिखाया गया तो ये लोग पटना से अथी डॉक्टर से कंसल्ट किया, वहाँ पे भेजा गया, वहाँ ड्रॉप डाल के बोला गया कि नहीं, अभी आंख डैमेज हो गया, अब इसका जो है निकलवाना होगा। उसके बाद ये आंख को निकलवा दिया गया और जो है दो चार लोग को निकलवा के माने वो लोग भेज दिया गया डरा के कि आप लोग जाइए, आपका अथी हो गया। और हम लोग यहाँ पे रुक गए, रुक के सोचे कि माने कि इन्फॉर्म करके मीडिया को इसका अथी बताया जाए कि आखिर क्यों हुआ। कितने लोग थे कुल जिनका आंख कुल माने वही 20-25 के आसपास जिनका डैमेज हुआ। कब ऑपरेशन कराए थे? सोमवार को ऑपरेशन हुआ। Manipur te ATSUM Federating Units khan laga meeting khotom hoa piche, taikhan laga General Secretary SR Andrea pra Hornbill TV logote exclusively kotha kuria te koise, taikhan logote alag rasta nai hoise, sorkar pra action lobole naparile agitation hi continue kuribo. Tai sapha pra koise ki taikhan economic blockade aro bi shuru kuribole pare. The state government fails to materialize the agreed points of an agreement dated 25th November 2021 within the stipulated period, that is today. The meeting resolved to question the sincerity of the state government in resolving the stalemate. Further resolved that the state government shall be held responsible or accountable for resumption of the temporarily suspended agitation in the event of breach of an agreement by the state government. Hill Area Committee pra sorkar meeting notice ke ultra vires matise aro etu nohoi kena taikhan Manipur Hill Area Autonomous District Council Bill 2021 pending thakia toh table kuribole ekta special session demand kurise. Etu homoi Manipur Legislative Assembly laga Hill Area Committee pra emergency meeting Monday te loise aro resolution ekta loise. Delhi te etia air quality index tu 362 te khara ase koi kena System of Air Quality and Weather Forecasting and Research pra Tuesday din janaise. Aro 8:30 AM te air quality tu biya hoi kena ase koi kena jani paise. Pollution का level no doubt बहुत pathetic हो चुका है दिल्ली में, but आज थोड़ा सा बेटर लग रहा है क्योंकि शायद हवा चल रही है थोड़ी सी, तो आज थोड़ा सा बेटर हुआ है। बट पिछले 15 दिनों से तो बहुत बुरी हालत थी, हम जॉगिंग नहीं कर पा रहे हैं और सिर्फ वॉक करके ही चले जाते हैं। तो देश को बहुत ज़्यादा मुसीबत का सामना करना पड़ रहा है ये पॉल्यूशन के कारण, खासकर दिल्ली वालों को। आज तो बेटर है, बट कोई इम्प्रूवमेंट नहीं है। Daily morning walk पे मैं आता हूँ, कल इससे ज़्यादा बेकार मौसम था, पूरा पॉल्यूशन था, कोई इम्प्रूवमेंट नहीं है। Uttarakhand laga sugarcane farmers khan ke state assembly election laga age te khushi kuribole nimite state sorkar pra sugarcane kina laga dam rupees 29.50 uthai dishe. Etu nimite Tuesday te farmers khan laga delegation ekta Dehradun pra cabinet minister Yatishwar Anand laga leadership pra state chief minister Pushkar Singh Dhami ke taikhan laga appreciation dikhabole log paishe. Yatishwar Anand pra Monday te koishe, sorkar etia toh sugarcane laga early variety rupees 355 per quintal pra aro common variety rupees 345 per quintal pra kinibo farmers khan logote. Early variety toh state laga sugarcane laga almost 96% total production te ase. Bihar laga prohibition policy te jhamela dikhi paishe. Tuesday te Assam laga bahar te mutu laga khali bottle pa piche. Etu pra assembly te Chief Minister Nitish Kumar aro Leader of Opposition Tejasvi Yadav laga bhitor te bishi kotha ulaishe. Yadav pra spot te jai kena tai nijor photos khan bi loishe aro reporters khan ke koishe, khali bottle pa khan dikhai ase, dry state toh ekta failure ase. Chief Minister pra etu laga opor investigate kuribo. Yadav Bihar te sorkar laga prohibition policy opor bishi critical thake. शराबबंदी का real picture आप सब लोगों ने देखा। ये लोकतंत्र का मंदिर है, विधान सभा है और कल ही यहाँ जो है शपथ लिया गया और हम लोग लगातार कहते रहे हैं कि सरकार में बैठे हुए लोग लगातार इस तरह का काम जो है करा रहे हैं, चाहे पुलिस प्रशासन हो, चाहे इनके अधिकारी हों। This is पूरा फेलियर है नीतीश कुमार जी का। अगर बिहार विधानसभा में लिकर की खाली बोतलें मिल रही हैं, तो मुख्यमंत्री जी जो शपथ केवल एक नौटंकी करवा रहे हैं, दिखा रहे हैं कि शराबबंदी जो है पूरी तरीके से सफल है, कोई लोग इनके प्रशासन के लोग मिले नहीं। अगर प्रशासन के लोग मिले नहीं हैं, तो यहाँ अंदर कैसे बोतल आ गया भाई? India te 24 hours bhitor te 6,990 notun COVID-19 cases dhurishe koi kena Ministry of Health and Family Welfare pra Tuesday bujor janaishe. Aro etu eki din te 190 jon morishe, etu loi kena death toll tu 4,68,980 te uthai dishe sob desh te. Etu COVID pra 10,116 patients bhal hoishe. Sob milai kena recovery laga tally tu 3,40,18,299 te uthishe. Etia manu bhal hoa rate tu 98.35% te khara ase. Aro 24 hours te 78,80,545 vaccine doses administered kuri kena etia inoculation coverage tu 123.25 crore punchishe. Etia ami khan khata break ekta loi kena ahibo, apni khan sai thakibi. Ajikali laga bacha aru adolescent khan traditional aru notun forms of digital media te bishi immersed hoi jaise. 10 saal majo te moi khan dikhi pai ki digital media use to moi khan para interactions aru social media karne cholai. Specially ajikali laga bacha khan para digital media easily access kuribo pare. Evidence khan koi ase ki etu digital media exposure para bacha khan ke early learnings, notun ideas laga exposure, knowledge aru social contact laga support pai. Etu technology laga fast changing pace para bacha khan desktop computer laga bodli digital tablets aru smartphones khan hi cholai shuru hoise. Ajikali digital media laga cons para pros to outweigh kuri dishe aru etu laga negative impact to health aru learning attention biya kuri dishe. Specially bacha khan inappropriate aru unsafe content khan easily access kuribo pare. Bacha khan to tai khan chutu thakia time te para parents para mold kuri dibole lage tai khan laga bright future karne. Technology providers khan para parents ke modot kuribole karne kids profile bi offer kuri ase. Hoile bi information easily accessible hua para bacha khan to etu kids profile para kinika hatibole bishi jaldi hike ase. Parents khan para bacha khan to engage kuri kena thakibo karne smartphones khan provide kure. Hoile bi saile to etu habit para bacha to olop dangor hoile to phone nathakile bohibo napare. Etu karne parents khan carefully decide kuribo lage bacha khan ke technology para distract kuribo na human attention para distract kuribo. Alag kotha to phone te bishi sa to ajikali laga bacha khan laga suku to chutu para hi jaldi biya hoi ase aro ajikali laga playgrounds khan to bishi khali ase. Kile koile bacha khan to smartphone te hi thake aro less interactive hoi jai kena tai khan laga peers khan logote namile hoi jaise. Pandemic karne parents khan logot option bi nathake hoi jaise. Kile koile schools khan sob online sector ahi jaise aro bacha khan ke phone dibole upai nathakia hoi jaise. Parents khan bacha online class loa time te bacha khan logote thakibo napare, to etu karne parents khan hoshiar thakibo lage ki bacha khan to phone to class karne cholai ase koi kena. Technology to thakibole hi ase, etu karne parents khan sabole lage ki tai laga bacha to web para ki access kuribo paribo aro kuntu naparibo. Parents khan bujibo lage ki technology toh bacha laga development karne bhal ase, hoile bi ekta balance para etu technology toh cholabo hikibole dibo lage. Bacha khan laga mokos toh etia bi develop hua ase, etu karne parents khan digital technology laga appropriate use janibo lage. Parents khan phone te ase koile, timing aro tai khan laga browser history dhyan para sabo lage aro tai khan etu bujibo lage ki tai khan ke technology cholabo nidile, tai khan alag sources para technology cholabo. Parents khan para tai khan laga device te parental control settings rakhibole lage aro screen time limit rakhibo lage. Device use laga schedule banabo lage aro tai khan laga peers khan logote bi interact kuribole dibole lage. Bacha khan toh example para lead kure, etu karne parents khan para bi nijor control kuri kena thakibo lage. Welcome back. Aro aage news. Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal para Health Minister Satyendra Jain aro senior officials logote COVID-19 pandemic laga third wave aro nutun variant Omicron karne review meeting loise. Meeting tu Delhi Secretariat te thakishe aro Chief Secretary, Health Department officials, Municipal Corporation of Delhi aro sob districts laga commissioner aro DMs khan bi attend kurishe koikena source ekta para janai dishe. Age din te Delhi Lieutenant Governor Anil Baijal para chair kuria te Delhi sorkar para Delhi Disaster Management Authority logote meeting loa te decide kurishe RT-PCR test to choita high risk desh para ahia khan hi ke lobo. Admiral R Hari Kumar para aji November 30 din te 25th Chief of Naval Staff laga charge loishe. South Block Lawns te tai para Guard of Honour receive kurishe nutun Chief of Naval Staff karne. Tai para Admiral Karambir Singh logote para charge loi loishe. It's a matter of great honor for me to take over as the 25th Chief of Naval Staff of the Indian Navy. भारतीय नौसेना का focus हमारे national maritime interest और maritime security challenges पर है और इसके लिए हम अपना पूरा ताकत लगाएंगे। All India Bank Officers Confederation para Tuesday te protest kurishe sorkar laga privatization laga khilaf. Etu protest to Delhi laga Jantar Mantar ground para loishe. AIBOC laga General Secretary Soumya Dutta para Monday te koishe, sorkar para Parliament laga winter session te bank privatization bill introduce kuribole nishina ase, aro etu move te eku economic logic nai. Pankaj Kapoor, AIBOC laga Joint General Secretary para koishe, etu kun ke bi labh anibole nohoi, dhoni capitalist khan ke nahoile. AIBOC khan sorkar laga etu move nimite November 24 para Bharat Yatra kuri kena shuru kurishe. ये बैंकों का प्रदर्शन है और बैंकर्स आज सड़कों पर उतरा हुआ है और ये मांग कर रहा है सरकार से कि ये जो निजीकरण का प्रस्ताव आप लेकर आ रहे हैं इस बारी सेशन में, वो एक बहुत गलत निर्णय है। ना वो देश के हित में है, ना सरकार के हित में रहेगा, क्योंकि सरकार भी इसके बाद चरमरा जाएगी, हिल जाएगी सरकार भी। ना ये कस्टमर्स के हित में है, ग्राहकों के हित में है, और ना ये कर्मचारियों के हित में है। तो ये किसके हित में है? Rajya Sabha MPs 12 nishina suspend kuri dia te opposition leaders para Rajya Sabha Leader of Opposition Mallikarjun Kharge laga office te meeting loishe. Meeting te opposition leaders para duita house bi charia aro Parliament te Mahatma Gandhi statue te protest thakia te hoishe. Rajya Sabha Chairman M Venkaiah Naidu para 12 opposition MPs laga revocation reject kuria piche te opposition MPs para Lok Sabha aro Rajya Sabha te para olai jaishe. Manipur laga Chief Minister N Biren Singh pra Noney District Longmai Part 1 te 50 bedded prefabricated field hospital banabole foundation stone dhali dishe. Etu hospital te State Health Society, National Health Mission, Government of Manipur laga under pra banabole ase, rupees 3.5 crore laga budget pra. CM pra janaishe, state sorkar pra Kamjong, Pherzawl aro Tengnoupal district te bi hospital uthabole sanction kurina ase, aro bishi joldi kam shuru hobo. Singh logote Workers Minister Thongam Biswajit, Education Minister Sorokhaibam Rajen, Tribal Affairs aro Hills Minister Vungzagin Valte, MP Leishemba Sanajaoba aro CM laga advisor Paonam Brojen bi thakishe. ꯁꯥꯗꯣꯏꯁꯦ 50 bedded hospital. Covid ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ related ꯁꯤꯗ district ꯃꯔꯤꯗ ꯁꯥꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯥꯔꯖꯣꯜꯅꯦ, ꯁꯤꯅꯦ, ꯇꯦꯡꯅꯧꯄꯜꯅꯦ, ꯀꯥꯝꯖꯣꯡꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯣꯅꯦꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯏꯉꯩꯗ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯨꯜꯂꯝꯕꯁꯦ ꯁꯦꯡꯁꯟ ꯀꯩꯀꯩ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯤꯗꯤꯌꯦꯠꯂꯤ ꯊꯕꯛ ꯍꯧꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯅꯦꯁꯤ, ꯅꯣꯅꯦ ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡꯒ ꯅꯣꯅꯦꯒꯁꯤ ꯅꯦꯛꯁ ꯇꯨ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯑꯣꯏꯍꯟꯁꯦꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ꯫ Omicron variant pra chinta lagi thaka homoi Mumbai laga Mayor Kishori Pednekar pra Mumbai te measures loi thake te stock loishe. Media khan logot kotha kuria homoi Pednekar pra koishe ki authorities khan pra passenger ahia sob manu ke test kurina quarantine te pathai diye. Omicron का जो डर लग रहा है, वो होना नहीं चाहिए। और हर एक passenger self declaration देगा कि वो कौन से कौन से कनेक्टिविटी कंट्री में जाके आए हैं और वो उनकी पूरी जानकारी मिलेगी, बैक हिस्ट्री मिलेगी। और जो लो रिस्क के ये है, आने वाले कंट्रीज, वो पैसेंजर को कंपलसरी RT-PCR 5-6 घंटा उनको बैठना ही पड़ेगा और उसके बाद वो घर होम क्वारंटाइन हो सकते हैं। Nagaland University pra janaishe ki taikhan laga authority, Department of Higher Education, Government of Nagaland pra taikhan logote affiliate thaka undergraduate college laga principals khan logote Monday te Lumami pra emergency meeting loi kena faisla kurishe ki October 21 te Nagaland University pra kinika exam laga schedule banai kena notify kurishe, etu laga hisab pra undergraduate exam toh offline pra hi jabo. Nagaland University pra college laga principals khan laga collective wisdom appreciate kurishe, exams khan offline mode pra smooth jabole. Taikhan koishe etu faisla toh sob laga unanimous decision ase, students aro society laga bhal nimite. Etia karne mani ase, aro moi khan sob rukhi thaka nishina Hornbill Festival tu December 1 ba shuru kuri kena December 10 tak jabole ase. To etu te Hornbill TV pra exclusive live coverage aro reports khan ani di thakibo. To miss na kuri kena sai thakibi Hornbill TV. 2019 te Ministry of Social Justice aro Empowerment khan pra Magnitude of Substance Use in India report publish kurishe, aro etu report pra janishe ki alcohol tu sobse common substance of abuse ase, followed by marijuana and opiates. Aro India te 14.6% tu alcohol laga current user ase, aro etu tu 15 crore manu punche. Tripura aro Arunachal Pradesh te substance abuse laga sobse bishi prevalence ase. Aro result laga hisab te Scheduled Tribe population te drug aro substance tu high probability ase. Societal pressure, changing roles, lifestyle changes laga stress pra manu khan ke drug aro substance abuse tu vulnerable kuri di ase. North East te lack of opportunities, unemployment, development aro border area pra drug source kura karne North East manu vulnerable ase. North East te lack of opportunities, unemployment, development aro border area pra drug source kura karne North East manu vulnerable ase. Substance aro drugs abuser bishi societal discrimination face kure aro tai khan laga health aro safety bi affect kure. HIV transmission aro drug use bi bishi strong link ase. North East state te HIV epidemic drugs use para bishi spread hoi ase. Department of AIDS Control, Ministry of Health and Welfare laga report para koa toh HIV and AIDS Manipur and Nagaland laga prevalence 1.5% aro 1.2% ase, aro national HIV AIDS laga prevalence toh 0.34% ase. India te drugs abuse laga program aro service bishi ase, hoile bi grassroot level tak poncha nai. Drug abuse laga problem tu moi khan laga society te bishi dangor problem ekta ase, aro drug abuse laga problem fight kuribole aro rasta bishi lamba ase. Itu problem fight kuribole khali government aro NGOs khan ke depend kuribole nalage. Moi khan bi itu problem te help kuribole opportunities paile hesitate nakuribole lage. Drug aro substance abuser khan ke life laga value janai dibole lage, employment aro educational opportunities dibole lage. Tai khan bi manu hi ase aro tai khan ke bi hope dibole lage. Ami khan sob ami khan laga ghor toh sapha rakhibole mon jai. Etu nishina ami khan kile ami khan la surroundings khan sapha narakhe? Ek bar bhabi sabi, ami khan kile ami khan laga surroundings toh sapha rakhibole effort nade, aro manu alak khan para letera kura time te kile narukhai? Ami khan hodai TMC khan ke responsible de. Hosa ase, tai khan laga task ase ami khan laga city clean rakhibole. Hoile bi ami khan la social responsibility toh kute ase? Dimapur Municipal Council khan para koa toh tai khan bi Dimapur sapha kuribole vigorously kam kuri ase. Hoile bi tai khan laga side te bi shortfall hoi jai, specially market places area khan te. As a citizen, ami khan laga duty bi ase ami khan laga city toh sapha rakhibole. Under the banner of a Better Dimapur project, TMC khan para like-minded groups aro institutions such as Team Clean, Team Green, Living for Environment, Life NGO, Healthy Dimapur aro Act of Kindness aro Dismantling Team khan logote partner kuri kena kam kuri ase Dimapur sapha rakhibole. Sapha kuria laga aro alag alag activities khan bi bishi olai kena kam kuri ahi ase tai khan laga modut para. Aro public spaces khan te bi metal dustbin bi install kuri di kena ase aro trees khan bi plant kuri kena ase dividers khan te, Dimapur city toh sundur aro green dikhibole. Kintu tai khan enika bhal kam kurile bi public khan para individual responsibility in maintaining public hygiene aro cleanliness toh etia bi bishi komti ase. Manu khan habituated hoishe letera toh tai khan laga khushi jaga te phikabole. Dimapur toh one of the fastest growing cities ase North East te. Etu nishina garbage volume toh hodai din increase hoi jai ase aro etu nimite TMC khan bi public laga cooperation nathakia toh tai khan karne bishi dukh ase. Swachh Survekshan 2020 cleanliness survey te Nagaland toh rank 9 te thakishe aro etu bitor te Dimapur aro Kohima toh sobse dirtiest city laga category te thakishe. Out of 382 cities, Dimapur toh rank 375 te thakishe. Aro report hisab te Dimapur toh garbage generation toh hodai din uthi ase around 1 lakh kgs or 100 tons per day para. Aro report estimate kura te garbage generation toh bishi increase hua ase by 15,000 tons per day para. Dimapur toh Nagaland la commercial hub ase, hoile bi citizen khan laga lack of civic sense khan sai kena bishi sorom ase. Rasta rasta sob te letera khan kinar kinar khan te phikai kena ase aro ami khan hodai din dikhe. Ami khan ami khan laga city toh sapha rakhibole ki kuribo lage? Ami khan letera khan rasta te nephilabo lage aro dustbin te hi philabo lage. Ami khan cleaning staff khan ke support kuribo lage. Ami khan trees khan bi bishi plant kuribo lage. Reusable water bottle te